Brian. Bonjour. Voudriez-vous m'accompagner à chez moi? Oui, quand? Samedi à 5 heures. Bon, je vais amener ma copine. D'accord. Salut, bienvenue chez moi. Nous avons apporté la nourriture. Oh, yeah! Qu'est-ce que nous faisons? Chocolat croissant avec une frappe aux fraises. Lauren, mets la nourriture dans la placard et le frigo. D'accord. Nicole, aidez-moi? Oui. Brian, quand avez-vous commencé cuisine? Je fais la cuisine depuis 10 ans avec maman et 12 ans seul. Très intéressant. Commençons avec les patates. Quelle est la première étape? Remuez le levure et une demi-tasse d'eau. Laissez reposer pendant 10 minutes. Est-ce que je devrais pétrir le plat? Oui, mettez la farine sur la table pour que le pâté colore. Ah, merci. Lauren, tu as fini? Oui. Je prends un bol et ajouter les ingrédients. Parfait. Je vais commencer les ingrédients secs. Après le pet et faire réfrigérateur pour 12 heures. Préchauffez le four de 345. Combien de temps pour cuire? Ce livre a expliqué environ 15 minutes. Pendant que nous attendons, nous allons commencer le frapper aux fraises. Nicole, obtenir les fraises du congélateur pour le frappe. Est-ce que vous êtes allergique aux fraises? Non, je ne suis pas allergique aux fraises. Rien? Non. Où est le mixeur? Dans le placard. Je le vois. Puis, je coupe les fraises. Lavez les fraises. Je vais mettre les croissants dans le four. Nous devrions ajouter la banane dans le frappe. Nicole, goûtez voir la banane est mieux. La banane est douce. Mets les fraises et bananes dans le mixeur. Ajoutez le sucre et le lait. Les croissants sentent bien. Je crois que les croissants sont prêts. Je sors les croissants du four. Mangeons. Bon appétit! Remercier Brian.
D'accord, bon travail avec vous.